puzzle. Evet, bugün puzzle yapıyoruz ama zaten hazır bir puzzle'ımız var. Biz bunu bir kartona yapıştıracağız. Ondan sonra da bu elimizdeki magnetleri arkasına yapıştıracağız. Ve bir buzdolabı puzzle'ımız olacak, değil mi? Kendi yaptığımız. Şimdi öncelikle bunu yapıştıralım. Al bakalım. Bunu senin sürmen gerekiyor. Sür arkasına. Böyle. Buraya sür. Her yere iyice sür. Bak şöyle sür, gel. Şöyle. Bu sıcak olduğu için Evet. bu senin eline zarar verebilir. O yüzden. Tamam. Şimdi bunu çeviriyoruz. Yapıştıracağız mı? Evet, bastır. Sıcak. Bastır. Hadi. Ben dokunmaktan daha iyi, çok sıcak. Ne olacak ki? Elim yanar. Azıcık bak, benimki yandı mı? Yanmadı. Seninki de yanmaz. Bize biraz dinozorları anlatır mısın? Yazılar her şey yapıştı eskiden. Her şeyi yemişler mi? Evet. Evi yemişler, dolabı yemişler, hırsızları yemişler. Hırsızları yemişler. Evet. Baba eski telefonu da yemişler. Ama baba o zamanlar dinozor yoktu. Dinozorların zamanında telefon yoktu bir kere. Biliyor musun? Abi telefon. Telefon yeni çıktı. Dinozorlar hayvan oldukları için Evet. birbirleriyle telefonla konuşmuyorlar. Sesleniyorlar birbirlerine. Telefonla yemişler. Bakırları da yemişler, ağacı da yemişler. Ağacı da mı yemişler? Evet, yapışıklı yemişler, balon yemişler, batası yemişler. Neyi yemişler? Batası senin var ya elinde, onu yemişler. Makası da yemişler. Evet. Pek bir haylaz dinozormuş bunlar sanki, değil mi? Deda dinozoru, zafer dinozoru. En büyük zürafa dinozoruymuş. O da yemiş. O da yemiş. O sadece ağaç yiyor. Ağaç yaprakları. Yok, o da yemiş. O da yemiş ama yiyemez ki o. Yemiş ama. Yemiş. Telefon mu yemiş? Yapışkan yemiş. Yapışkan yoktu ki o zamanlar. Ama şey vardı, biliyor musun? Ne vardı? Ağaçların üzerinde bir şey var, böyle sakız gibi. O ne? İşte reçine deniyor ona. Reçilene. Ağaçların üzerindeki, biz küçükken onları bazen böyle sakız gibi çiğnemeye çalışırdık ama çiğnenmez tabii ki o. Onlar yapışkan olarak kullanılabiliyor böyle eritilince. Onları da yemişler. Zafer gözü onu yemiş. Onlar boynuna çıkmış zafer gözü. Onlar da yemiş. Kim boynuna çıkmış zürafa dinozorunun? Dinozorlar. Dinozorlar. Evet. Uşak dinozor tek başına çıkabilmiş taraklığına. O da taraklığına yemiş atıp atıp. Reçineleri mi? Evet. Belki de yiyorlardır, yani belki bizim bilmediğimiz farklı bir faydası vardır, değil mi? Belki hayvanların karnı ağrısına falan iyi geliyorlardır. Biz bilmiyoruzdur, değil mi? Hayvanlar sürekli doğal ortamda yaşadıkları için Evet. bizden daha iyi biliyorlar doğal ortamda yaşamayı. Ne taşıyorsun? Puzzle'ı kesiyorum şu anda. Tadı yeniden takacağız mı? Evet, bunu buzdolabının üzerine yapıştıracağız. Evet. Ne yapacağız biliyor musun? Arkasına magnetleri yapıştıracağız. Marketleri ne yapacağız? Bunun arkasına yapıştıracağız. Sonra onları buzdolabının üzerine yapıştıracağız. Sonra da senin bir zamanlar su hayvanların vardı ya, hatırladın mı? Buzdolabı magnetiyle. Evet. Onlar gibi birleştireceğiz. Puzzle olacak. Aynılarını birleştireceğiz. Bu nedir? Bu Evet bak, 9-10. Yani bu rakamların olması bir yandan iyi, bir yandan kötü. Bir yandan rakamları görüyorlar. Rakamları gördükleri için iyi. Rakamları tekrar etmiş oluyorlar görsel olarak. Anne böyle mi yapacağız? Öyle şekilde göremiyorum. Yere koyarsan görebilirim. Böyle mi yapacağız? Evet, öyle doğru. Ama bir yandan da puzzle'ı daha kolay çözmelerini sağlayabilir. O da
O da kötü olabilir yani. Magneti yapıştırırken rakamlara gelmeyecek şekilde yapıştırırsak sonradan rakamları kesebiliriz. Bak nasıl yapıyorum. Yapıyor musun? Evet. Aferin sana. Ben senin yapabileceğine inanıyordum. Ben birazdan bunu karıştıracağım bakalım. O zaman da yapabilecek misin? Nasıl? Bunun ağzını kapatır mısın? Ne? Piritin ağzını kapatır mısın? Çok zor ağzını kapatmak. Ağzını kapatmak çok mu zor? Neden? Öyle oldu mu sence? Bence yanlış olmuş olabilir. Neden? Oldu mu puzzle sence öyle? Oldu. Oldu. Biz puzzle'a da hiç bakmadık. Puzzle ne anlatıyor acaba? Anne dinozorlarla bebiş dinozorları mı? Oyun mu oynuyorlar? Sen baktın mı hiç? Baktım. Ne yapıyorlar dinozorlar? Yan yanalardı. Yan yanalar da. Ne yapıyorlardı? Oyun mu oynuyorlardı? Yok. Bunu bakıyorlardı şarkı. Şaşkın şaşkın. Neden şaşırmışlar ki acaba? Çok merak ettim şu anda. Sence neden şaşırmışlar? Ben de bilmiyorum ki. Olsun. Rakam sırasına göre koyabilirsen Doğru. o zaman puzzle'ı daha rahat çözebilirsin bence. Ama bu şekilde olmaz. Neden? Neden mi? Evet. Çünkü 8, 9, 5, 6 oldu böyle. Oldu mu sence? Bütünlük sağlamadı bence. Evet. Evet. Bunu elimle kopartmasaydım Doğru. daha iyi olurdu baksana. Baktı. Puzzle'ı. Dur bakalım. Şimdi bu tamam. Nasıl yapacağım? Puzzle'ı mı? Evet. Üstte misin birazcık? Biri koy önce. Önce ilk puzzle'ı koy. İlk kızım ne? İşte bu bebe. Bir. Evet. Şimdi 2'yi bulmamız lazım. İki de 2 yılandı. bu. Şimdi sıra 3'te. Üstüne 3 neydi? neydi? Yarım gözlüktü. Bu. Şimdi 4. laf bu mu? 4 kuyruklu kediydi. Aferin. 5 neydi? Üst neydi? 5 kardeşti. Aşağıda söyledi. 5 kardeş. 2'ye benziyordu. Hatırladın mı? 2'ye benziyordu. Yılana benziyordu 5 kardeş biraz. Yılanı o 6. O düdüktü ya. Yürüdü o. Ama bunları kendine doğru koyarsan daha kolay olur biliyor musun? Badila. Bu mu? Evet o. 9. Nasıl koyacağım? Tam. Nerede göremiyorum. Koy işte. Rakamlar yan yana gelecek şekilde. Evet 5. Önce ben bunların arkasını yapıştırabilir miyim? Ortasına yapıştıracağım. Magnetleri yapıştıracağım. Evet. Yapıştırmışsınız. Yapıştırabilir miyim? Teşekkür ederim. Ne arkasına bundan mı? Aha. Bunu yapıştırabilirsin. Ver bakalım. Dur bakayım eğer elim yanmayacaksa sen de yapıştır birazcık olur mu? Nerede mı? Yok yanmadı. Ama yok yandı biraz. Baba. Ama siyahlar alta gelecek şekilde yapıştır. Yapıştırır mısın? Elini yakmadan yapıştırabilir misin? Yok. Bak artık bunu buzdolabına yapıştırabiliriz. Bekle kurusun birazcık. Neden? Kuruması lazım çünkü. Yapışkan sürsen daha iyi. Niye? Onlara Ama o zaman çok iyi tutmaz hemen geri boşalır, bozulur yani. Çünkü çok uzundu, sığmadı ondan. tuğu. Kurumuştur herhalde. Çok şey yapma, Yok. sarsma. Al, koyabilirsin yani.
göremiyorum. Hala göremiyorum biliyor musun? Ters tutuyorsun çünkü bana. Ha, 5 kardeş o. Şimdi 4'ü vereceğiz. 4 ne? Kuyruklu kediye. Şurada ne? Ha. Şurada bu. O 8. 4 ne? 4'ü koydum ya bebeğim. O 4'ün orası açılmış. Orayı biraz piritle yapıştırır mısın? Aa, elim yaktım. Çok yaktım. 4'ün orasını 4 Bak 4'ün burası açılmış. Oraya biraz pirit sürer misin? ve Yapışkan sürer misin oraya biraz? şurada. İyice sürdün. Aferin sana. 5. 6'mız nerede bizim? 6 ne? 6 düdüktü ya. Polis Aa. düdüğüydü. Doğru. Koymamışlar. Bence öyle doğru olmadı. Zaten elimi yaktım yine. Senle her oyun oynadığımızda bir yerimi yakıyorum. Şimdi ben bu kadar sakarım. Şaka mısın? Benim oğlum da aynı. Yürürken duvara çarpıyoruz biz evde. İkimiz de. Ben de duvara çarpabiliyorum. Kapıya da çarpıyorum. Oğlum da aynı. O da gidip kapıya duvara çarpıyor. Değil mi? Aha. Neden çarpıyoruz acaba? Çok mu sakarız biz? Acaba dikkatli olmuyor muyuz? Bak o da çok mantıklı. Galiba biz dikkatsiz olduğumuz için çarpıyoruz. Olabilir mi? Olabilir. Örümcek ağ gibi değil mi aynı bu? 8 nerede? 8'i bulamadım. Ucu kalmıyor şu. Aha, 8 nerede? Ne? 8 tam gözlük. Ben de bu 8 nereye kaybolmuş diye düşündüm ama demek ki çok uzağa gidememiş. Şimdi 9'u hazırla, ben 9'u yerine yapıştırayım. 9 ne? 9 ters düdük. Bu mu? Bakayım. Evet ha. Bir tane eksik kesmişim. Ne? 10 da yapışmamış sanki. 10 yapışmadıysa onu yapıştırır mısın? Aa, Onu da yapıştırır mısın? Şeyle yapışkanla. neden yaptın? Dikkatli olmadın mı acaba? Yırttın. Bunu yapıp dikkatli olmadın mı? Yok onu yırtmadım. O kestim. Neden biliyor musun? Çünkü sığmadı o. 9 sıra 10'da. Bak burası olmamış. Bakar mısın? Burayı piritle yapıştırırsan yapışkanla. Evet. Bunu dikkatli olmadığı için mi yapmıştı? Hayır onu ben kendim bilerek kestim. Neden? Neden mi? Ben bunu karıştıracağım şimdi. Aha. Bunu Karıştıracağım işte. Sen bunları tekrar birleştireceksin. dur elimi yaktı. Ay yandı mı? Yaktı. Ay kıyamam sana. Çok sürmüşsün. Çok mu sürmüşsün? Evet. Karıştırıyorum. Dur anne dur bak. Güzel olmuş mu? Çok güzel olmuş. O zaman saçtım ben. Dur şuraya koyalım o zaman. Neden? Herkes görsün diye. Bir tane de buzdolabının üstünde yapıp bakarız. Bunlar değil. Heh, o da bizim uğur böceğimiz. Evet bizim buzdolabı puzzle'ımız şu anda hazır. Ha arkaya diyor. Cüzdanım. Biz ormanda mıyız? Ben çıktığım